galing na may birthday yun. Baka puro TikTok ka na lang ha, hindi ka nag-aaral ha. Gagaling! Para sa kanya naman mga mami. Sayo! Idol! Sayo! Galing niya ate oh. Alam mo yan? Balot! Para sa kanya naman, hindi mo lakas. Balot! Tuka. Kunin mo ngayon si ate, dito may lagay ka. Hindi nasa likod, kaya lang. Nagatabunan eh. Yan. Okay, go! Energy! Ready, energy! Wow! Pakapakan nyo naman. Galing? Balot! Energy! Energy! Palapakan nyo. Yan! Alright, palapakan nyo naman. Sigurado, alam nyo na yan. Energy ha! Energy, guys! Mga mami, palapakan nyo naman yung mga kids natin. Ready! Go! Palapakan pala. Tusong pa, tusong. Dalawang kanta pa. Okay. Ready, go! Idol, hindi alam na yung birthday, kuya mo. Hindi alam. Hindi alam, okay. Isa na lang. Yan na lang, iba na lang. Hindi alam na yung birthday. Yan, kaya yan. Lagabog! Lagabog! Okay. Lagabog daw. Alam mo yung lagabog? Lagabog talaga yung cellphone namin, walang load. Kaya niya, bansa. Palapakan niyo naman yung malakas. Kami na lang sasayaw! Okay, TikTok mashup na lang. Yon! Sige, yon! Gagaling. Palapakan niyo naman mga mami and daddy. Anak ko yan! Anak ko, yun ba sinisigaw pa ni mami, anak niyo to. Alright, nagagaling. Anak ko! Baka hindi na kayo nag-aaral ha, puro TikTok na lang ha. Sila na, pwede yan. Unahin yung pag-aaral. Yun. Ang galing oh. Gusto, kaya mo. Ayan. Alam ni ate oh. O yun oh. Balat! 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 Dito ka harap! Ah, alam na may birthday oh. Andun na yan, 2 hours yan. Tayo na talaga. Hindi nyo na alam yun? Yan. Anak! Alam mo yan? Wow! Anak ko yan! Anak ko yan! Anak ko yan! Anak ko yan! Dale mamá con tu taca.